Lokhimon Ashram along Karbi Anglong a-DC lapen ADC atum kahumri dam. Diphu Lumding Road kilometer 4 Baliram Terang arong along SGB lapen rong asar atum pen pherangke amei kepha. Nilip LAMPS lapen Koilamati LAMPS atum sang kejor kanghu aputhak Diphu Press Club asahem along pherangke amei kepha. Kardom, pini Karbi Prime Time birta along pen neli Thare Sarnok Laranse, non birta angton pen arju-ik tha. Lokhimon Ashram lake isi kangthirjir adim lapen India adetpi mate India nihang nirep angkang along isi nongnam kachethang klong adim pu chinisi pini Karbi Anglong a-DC Dibakar Nath lapen ADC Rajesh Terang atum banghini kahumri dam abirta pherangke Rangsina Bey pen birta nangpale. Duarbagori constituency keparlo Lakha 2 Dolamara Bapuram Tokbi arong Lokhimon Ashram along Karbi Anglong a-DC lapen ADC atum banghini kahumri dam ahut Karbi Lokhimon aron pen ingthum arni pon lapen laso ajai mek along pherangke atum ta chetongdun. Pherangke karju ahut kethandun ke arjiting klui pen kevangji pusita apor kavedet sita pini ke arni keme chelongsi netum banghini nanghumrilo lapen bangso ahavar ketheklong pen ning ingsam o-anlo lapen isi jakong keme ta kachelong pon ason puta ningje. শিক্ষকসকল আছে আৰু কাৰ্বি ইউথৰ যিসকল বিষয়ববীয়া আছে, তেওঁলোকৰ লগত মোৰ ভাৱ ব্যক্ত কৰিলোঁ আৰু তেওঁলোকৰ পৰা গোটেই লক্ষীমন সম্প্ৰদায়ৰ বহু কথা জানিব পাৰিলোঁ। তো আশা কৰিম অনাগত সময়ত অসম চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা যি বিভিন্ন স্কিমবিলাক ইয়াত লোৱা হৈছে, সেইবিলাক ভালকৈ ইয়াত ইমপ্লিমেণ্ট হৈ যি এই টেম্পলৰ যিটো ঐতিহ্য আছে, ঐতিহ্যটো আমি বজাই ৰাখিব পাৰিম আৰু যি লক্ষীমন সম্প্ৰদায়ৰ যিটো এটা শিক্ষা আছে, সেইটো আৰু স্প্ৰেড হয় আৰু সেইটো যাতে আমি আমাৰ জীৱনতো যিটো অনুশাসন আছে, সেইটো আমি আমাৰ জীৱনতো ইমপ্লিমেণ্ট কৰি উপকৃত হ'ব পাৰিম। ছাৰ, ইয়াত আহি কেনেকুৱা লাগিছে আপুনি? যথেষ্ট ভাল লাগিছে, যথেষ্ট নিৰিবিলি পৰিৱেশ আৰু এটা ভাল এটা ভাৱ, যেতিয়া সোমাই আহোঁ তেতিয়া এটা মনত এটা ভাল ভাৱ উৎপন্ন হয়, এটা ভাল এনাৰ্জি, এটা positive energy feel কৰা হয়। So, ভাল লাগিছে। আকৌ আৰু আহিব নেকি ছাৰ আপুনি? আহিব লাগিব, আকৌ আহিম। পিছত যেতিয়া আকৌ সময় পাম, আকৌ আহিম। আজি অহাটো কিবা অফিচিয়েল ভিজিট নে কিবা আৰু? অফিচিয়েল ভিজিট নহয়, লাইক, মই বহুত দিনৰ পৰা ভাবি আছিলোঁ যে এবাৰ গুৰুজী দৰ্শন কৰিম। চ' সেইটো কাৰণে। Thank you, sir. Pini kevang ke official kali lapen aphrang nangkasengsong tang ason an asai ta langpon phruji puta pherangke angno ningje. Puthot kevang thuji aphan apor che-enpo nanghumri thuji puta pachini thu. Anparta pini ajai mek along rong asar Bapuram Tokbi, Dovan Langchari Amei, Riso Ejang lapen Chingri Amei atum ta chetongdun. Diphu Lumding Road kilometer 4 Baliram Terang arong along SGB Rajendra Terang lapen rong asar atum Thangthang niphai 26 arni pherangke amei kepha. SGB Rajendra Terang pen pherangke amei along kapachini pon ke alanglitum ahem akesar akai mate 1972 pen SGB nangklembom vangbomsi non an ningkan 50 nangchoklo. Lasi non nangkeleji There niphai 6 arni Sertalin katalonji aphan alanglitum kachesik padoponbomlo. Sertalin katalon ponji along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan chopha pon lapen kachetongdun vekji aphan ta alanglitum pen kachiningri pado. Pherangke amei along SGB Rajendra Terang, rong asar atum Ramsing Terang, Budho Taro, Wilson Bongrung lapen rong amekar Holiram Teron, Ramu Inghi, Bari Rongpipi lapen Purnima Ronghangpi atum chetongdun. Nelitum along neli kisam dak Baliram Terang arong lapen ke Arlong Langso, Wilson Bongrung arong, Jirjar Aklam arong, lapen ke Chephong Sajir, Longrung Langso, lapen ke Inglong Cherop, Kangther Nepali Bosti, Garo arong kadokave rong kep nelitum Sorkari Gaonbura laso angkang, Sorkari Gaonbura kelong ningkan phokep kepleng, 1972 pen non 2022 aningkan an ningkan phokep kepleng. Lasi nelitum Sertalin karchoji aphansi kachethik do. Lasi non kevang There achiklo tarik 6 arni adap pen nelitum labangso aSertalin karchoji aphansi chethik. Lasi kadokave la rong kep arong asar atum ta kadokave kachetongji aphan, labangso asai angdeng kepachunji, alir acham pen kepachunji aphan chesik dinglo. Lapen ke Sorkari Gaonbura nihang nijang pen penang kevang doji, laso asai angdeng along nangkachetongdun doji. Lasi nelitum la rong kep laso kisam angbong pen nelitum isi lo kimo kethik do. Halaso lo kimo along tame asap o apor chipi pen Karbi Anglong CM Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan alom o apor chipi pen labangso alo kimo nangpupiji pusi nelitum ningthelo. Lasi arni soding ke alanglitum ba Karbi Anglong team atum aphanta choningrilo, labangso asai angdeng Sertalin karcho along nangkachetongdunji aphansi. Alanglitum sonsuri akam do la nelitum chinilo, voiphit sitame la lo kimo kangpu apor an ajat apor pen seta nangchipi pen lo kimo nangpupipo pusi nelitum ningthelo. Lasi alohi sarpo aphan ke nelitum akehai Karbi Anglong CM Doctor Tuliram Ronghang aphansi jonglo. Lasi lahenlo nelitum kechesik mek, non kevangji tarik 6 There achiklo si nelitum labangso Sertalin karcho padoponji pusi nelitum chethiklo lapen pechunponpo. Alangli kapandak ba chunir ateng pen kadokave rong asar ta chetongdunji pusi nelitum kadokave rong asar, rong kep arong asar tame alangli kapinkhat aling si nelitum abang ta chedondun sar pen labangso Sertalin karcho abang ke nelitum tame chedondunpo pusi nelitum kadokave rong asar tame chedondunlo. Laso anparta nelitum rong asar do-an tame, la mekar methur do-an tame labangso Sertalin karcho along kadokave chetongdun pen labangso katalon abang alir alon padoponvekji pusi nelitum abang mathapon. Lasi labangso talon abang ke arnisi vet si kehotpon. Lapen nelitum labangso arong, labangso rong kep, alangtum la Rain Terang, alangli non khibom kedamtang ko-an kesar atum khiponlo, si non dobom abang ke non Rain Terang abang si non labangso SGB arpu dengponlo. Labangso alangli kecharipon along nelitum rong kep sitame alangli along isi nudeng ason thaksi nelitum abang ke asolo, alangli abang ke anijoklo, lason thaksi nelitum labangso arong Balwan Terang sitame kai pharo sitame kai suri sitame nelitum labangso kai kemat iklai vet kedoji, keklem ponji sitame nelitum chetoponji. Terang arong Sertalin ketalonji pu la alangli Sorkari Gaonbura Rajendra Terang akehai kepangdakpon atengsi 6 tarik March si pathiklo. Lasi lake pathik arni ke nelitum ta te rong asar rup asar atum chetong unpetpo. Lasi laso ateng pensi nelitum alohi sarpo kechupha pon la Tuliram Ronghang ta laso arni aru le kam ong seta ajat akam le do ta nangchetong unji pusi nelitum ta ning akhal. Nilip LAMPS lapen Koilamati LAMPS along bangphu kangvai padode pin pen arpu chepekponsi official aron along rat si kangvai pu kachekrong ke chokche lapen LAMPS along klembangphu lapen konchungbang atum amatsi rat aphan keron nangji asang kejor kanghu ke chokche pusi pherangke amei along pen KATSSA asong atum pen ningje. Lapuson press meet kangni pon alamthe isi hini kethan ponji aphan ning hanglo, lasi pini Nilip constituency pen nangchetongdun hadak Nilip constituency KATSSA president lo, Jiten Rongpi. Rongpi sangho alangli pinangan arni apor keklem kedam kechipiduk pen haladak rat aphan ajoine alangli dodi sangse keklem pen puthot labangso KATSSA Assembly pen keklem rapet kacherap nangji pu isi hini rat aphan kangjinso meme alamthe nangpeklang pen ajok pini ke kehang nanglitum aphan birta pachita abang pu atum aphan nangkehang pen nanglitum athengno nelitum kevang lapu helo. Nilip lapen Nilip lo, Nilip Chokihola LAMPS lapen Nilip Koilamati a-LAMPS along kisuman akeklem akedam kachekengke aputhaksi nelitum pini kadokave Karbi Anglong arat aphan tame pachini kangtung. Pi apot ma putangte haladak lapuson henlo, Nilip a-constituency KATSSA ahin pen penang an ajut keding ritarliplo lapen penang an alanglitum chinisi pangthekponlo. Non apor labangke keklem kedam kachekengke adim lapu helo, pi apot ma putangte hadak ahavar along tame keduk kedak ahavar dak. Lapuson apor ahut haladak LAMPS secretary. Chairman, masih. Mane hadak abangke non atum pulo hadak a-chairman, malasi mo pen pulo aron ri pen keklempo, amatsi hadak ke rat pen kachini prong a-chairman masi avedetlo. Komatlo ne, komatlo ne, tok vong vonglo, dak nangpathai vonglo. Ta office along abangke netum aron ateng pensi election padolo chairman pulo tame a-chairman si nelitum mata chini un-edet. Ningkan ko-an lo neta. A-chairman masi avedetlo. Matlo ne amen piloklo, a-functioning abang avedetlo, komatlo ne secretary ninghang aling si klemlo. Mohon Teron rat toma abang. Ada abang Dilip Singnar, Chokihola LAMPS along secretary abangke. Hadak sitame, Chokihola LAMPS along sitame a-chairman aphan chinidun thekthedetlo. Komatlo ne officially pen toklok komatlo ne. Sitame rat pen akangvai avedet pusi chininedetlo. Sitame pinpur me non Uttar Borbil along, non Hejong, alanglitum along ke masi chairman, komatsi secretary, hadak ke rat atum ta kachinidun angthek dokok. Hadak ke ningkan 15, ningkan 20 lo laso LAMPS along, lapuson hadak dambom vangbom, tame pini arni rat atum chinidetlo. Kosonsi LAMPS kechijan nangji ma, pen hadak vice president komat ma, ba komatsi a-chairman ma, chinidundedetlo rat atum. Secretary inut pensi ninghang aling klemlo. Rat aphan kepamilai lake party alam chiyongjidet pen keduk kesung lapen BPL atum aphan an, kedukdet atum aphan an ke keron kebak alanglitum khinde ponpedet nangji, pachihuman pon nangji. Lasi along pen along abangke labangso political party alangli amethang political along involve kedokok pen ajok penang an akeduk kesung atum aphan abang, penang an akeduk atum aphan ke ketangti ta dokok. Lasi Koilamati a-LAMPS along abang lapuson lo, abatai batai lo, lapuson kachingvai. Abatai batai lo, lapuson kedabi aron ateng pen klem peme nangji. Bonta pini arni sitame alangli ke chipekengji aphan aling matha ponpe, bor-i ponpe, lapusi nelitum KATSSA asong pen sitame alanglitum aphan kejong pon nangkok adim abangke lahelo. Lasi nelitum ahin abangke alanglitum non prapjin pen la longni along, la longni Chokihola LAMPS lapen Koilamati a-LAMPS along sitame prapjin pen election pado pon nangji, election conduct pon nangji, rat atum aphan aning pangsam nangji, arlok atum aphan keron kebak pachetang nangji. La-anchot ta kali, labangso LAMPS ke ladak det de, all Karbi Anglong along sitame lapuson kechopanglim, sang kejor kechonghu dopik. Keduk kelak atum apharman pen ajok kejor kechonghu atum dopik. Lapusi nelitum labangso registrar office along, registrar along, la cooperative society along nelitum labangso complaint pisi angton a-LAMPS do-an sitame aron re pen keklembom lang atum an ke non ichipekeng pen kechijapon pemeji aphan nelitum labangso alam hoi ba nelitum laso complaint piji lapen a-LAMPS tin sitame nelitum amonit LAMPS along abangke Koilamati along ke Mohon Teron secretary abang. Alangli abangke ninghang aling si klemlo, penang an asang chojor chonghulo lapen society pen ladak pen alangtum aphan office building lapen stock building lahai kadokave sitame kechopanglim asai doponlo. Lapusi nelitum aning hang abangke la secretary abangphu aphan, amo Mohon Teron abang aphan larphitsi arlok aphan kepachetangji kemesen abangphu aphan puthot alangtum aron ateng pen, alangtum society a-act aron ateng pen puthot abangphu kimi kangvaiji aron do putangte abangphu kimisi ingvai nangpo secretary ta, lapen LAMPS along a-chairman sitame haladak abangke pini arni tame lapuson election kepado rat atum aning kehang pen kangvai pini an tame haladak ke lapuson theklonglelang. Lapusi non kevangji lang along abangke nelitum tame lahai abangke lang tarim dunpo. Ta pi apot ma putangte penang an ilitum atok ano kedo atum abangke kachinine pen ajok akeduk kesung dokok. Nijang Karbi Anglong lakha nerkep Hamren constituency keparlo chekartu arat atum ningkan kep sose nonpu anta kachingthur longdundelang pusi non kedobom local MAC mate EM Mongol Sing Timung aphan chekartu arat atum pen lamthe karbokpon abirta pherangke Kelvin Terang pen birta nangpale. Pinpur me BJP amei kapadopon aphongtin along tame EM Mongol Sing Timung pen Congress party keklem kedam mesen kali lapen development pu thangnat ave corrupted pu jong pen Congress pen che-osi BJP along chingbedunlo lapen klemdam ponbomlo. Hamren constituency arat do-an amen pen arjapdunthiplo pusi mei along klam along kejaipon pado. Sitame BJP asong along chingbedun pen MAC kilik along rat atum bahaidun pen EM longdunlok aphi ta Hamren constituency keparlo chekartu arat aphan thangnat kachingthur avarsai pithekthedet. Alangli along along amei along kaningjepon no corruption lapen development ave pu kaningje ateng pen development asai do-an pini arni anta nangkeklem kedampi chetheklonglelang pusi chekartu animarli atum pen pherangke kahumri dam ahut klardak pen pachinidun. Adunthu ningkan 15 plengdet aphi sitame pini arni anta prekjam sorkar pen kerap keduk kelak arat aphan PMGSY ahemso barpi barso kedo ahemso lapen tovar heihui avelang mate longdunde puta pachinipon. A EM abang non nelitum local a EM abang lapulo non chekartu ma, chekartu asor aphan lapulo la chekartu asor bo pu ama chekartu asor pulo poisa ipine gari bhara ipine phari sida koi thongche ba nangludun thaksa pulo. Amat o chekartu asor bo pu keng mendam jana hajat pulo he. Nelitum aphan nangpu abang. Kaprek hemso ai vai hem kelong jin ulam lo di. Laso pharo alam. Sian along le pera. Ama EM sede pharo ke chinghon nangne mati. Ke rat aphansi rat atumsi kapathi pading mati ahormu ke monit si dorkar mati alangli. Ke non amat ke neli nangthan dak thekthedet lang amat, amat la mama nelitum aphan rat ma rat aphan nangrap mama nangkanghon la aphansi nelitum ke lasi jokpo. De pini la kejun alam pini a bebosta nangklempi ma nangtum ha? Nangklempipe. Ring pini ne nangpi do ma? Thangta ave. De non nangtum kejun alam sung ma sungsen de? Nelitum abang ke sung ke sunglo, neli joi chot kam kali mati rat atum ta reng nangji. Amat joi nangji, amat non, amat de lapulo la nang. Chinidam sitame kerap angthek klangkledet. La lang lo. Hemso kelong ke aphi ta lam lo. Longsi longle. Ma neli ke amonit, sarpi ta neli hemipi ta hemipi. Neli seta pung pum ve. Amat. Te nangtum lahai pension lahai long di ma ke? Nangkanghon abang kavedet ajoine lo. Pilo ipuriyar pen kethek kavedet pen amat nanglangpon abang avedet lo. Lahai keso puthot de. Ave, thangta. Pote neli hing ta avedet lo nang. Ave, thangta ave. Thangta ave. Pini lang kelongle. Longle. Anparke nangtum kedam kevang atovar ta mesen ave. Avelo, mesen avelo. School lahai lo kacharli osomar atum aphan tebok kedo ma, sai hem pini? Ave. Lahai ta ave. Avelo. Nangtum laso ateng pati ningkan 15 atum pini arni kesung lang kali. Mahamaya constituency keparlo Paklongklam Nujok Thepi Habe Kro arong amekar Karlitang Kania Hanse achor Sangpi Kuri Kropi arta ningkan 50 cancer akeso kelonglok ajok keso kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen EM anparta ning keme abangphu bangphi atum aphan kesodet ahemtun atum pen kerap kachohang birta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Paklongklam Nujok Thepi Habe Kro arong amekar Karlitang Kania Hanse achor sangpi kuri kropi kedamtang Arkoi chiklo pen kopi koson pen one keso kacholong ajok keso kelangji aphan hospital anat ta ponlo. Lapen amena Karbi aron atang penta keso kemeji aphan selang ponlo. Sitame angthek chethek ponlongledet ajok aphi thu Guwahati an keso paklangdamsi cancer akeso pu angthek longponlo. Lasi laso cancer akeso pen kapamethekji aphan sangpi kuri kropi ahemtun atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Lunsing Teron anparta aning keme abangphu bangphi atum along pen kerap kachohang. Kecho chirukang dok dok lang ne ne. Sota. Meji ni mi. Suong si. Sudak omek do tang o. Chiklo jonni bak si dolo, so sechaji chiklo jonni an ke ha. Doctor atum along report longlo cancer puta ha. Amat anke ha Guwahati, anke Diphu piala nangpenithu, anke chepon un-edetlo. Amat khoros ave ma hem si chibi rat. Lasi nelitum non ke choningri atum kangtung abang ke ha. Council kethe keding kechari atum aphan lasi EM atum aphan sitame ning keme parpik akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame, madak Mahamaya MAC Lunsing Teron aphan kehai aphan sitame ang kechorap kechohang kang chohang chohang palam heja. Kai si sitame nangrap thekte alam lo. Neli ahin pen chorap keninghang, kehang atum abang ke akehai Tuliram Ronghang lapen dak local MAC Pre Lunsing Teron aphan si lasi pu alangtum nangrap asonte dak la keso det aphan abangpi aphan pu rap asonte ma keso kun-e aphan kechelang akhoro pini bahai mate pi pajir un thek mate neli pen kardom angso si ne choningri pen kardom pajir. Toi abang ke alanglitum aphan toi abang ke Diphu tame mate Guwahati tame chepon nangji pusi pulo. Ta alanglitum akhi adar ave amat lasi neli ahin pen chokche le ta anta neli ahin pen si lan si ne thek cholo neli ahin pen. Per bang pente bang hala thongsar bang pini lo hadak Nagaon hospital chepon tha pulo cheponlo hadak check up dunlo. Lasi anke hadak bang report nangpidun thu ako thongsar bang langthulo. Bang ako check up pen pini laso langlap pen ke non ako report nangpithu abang ke cancer keso pusi pu. Tung atum dak Hanse hem along nangkehumri mate labangso keso prekjak akeso along nangkehumri apot aphrangsi aphrangke bitung do-an aphan ta kardom nangpajir-iklo, kardom. Jasemet pet lalo dak ke Habe Kro arong, Niyok Thepi Habe Kro arong, neli abang ke Gaonbura asopo iklo, dak Kania Hanse pu labangso achor kungri kropi keso abang prekjak mane achethok kanglunlo, cancer keso a-type asonsi dolo. Lasi alanglitum kachelang damji aphan along kaprek kaprek ta damlo, longle phelang pen chenglok achainong along hong chopangreng api an sitame alangtum chejorlaplo. Puvoiphit sitame bangso keso abang non pu-an ta chepame un-edetlo. Lasi Council kechari, Karbi Anglong Autonomous Council EM lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang alanglitum pen rapdun asonte me parpikpo, neli rong asar asopo hoi ahin pensi labangso along abang ke nangkechoningridun abang ke padolo. Lasi jasemet pet kethe keding Council kechari atum rapji pu ning kachethedam ta do, lasi rap thek asonte ako me parpikpo, alanglitum kesung binonglo. Non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin mo phit puthot birta along vangthu-iklo. Thangthang niphai 25 arni kechengsi aphong Behem Vophong kache-e mate Chojun Karkli ajaimek kapadopon abirta nangle. Dhansiri constituency keparlo Upper Dillaji Sikari Timung arong along Longki Bey ahemtun along kechengsi Behem Vophong kache-e mate Chojun Karkli padolo. Sosi bangso Vophong kache-e cheng penta mepik an pusi karkli pon abangphu pen ningjepon. Lasi alanglitum pen kaningjepon alam arjupon-ik sinang. La. So so kethan alam ke lapu helo, neli helo akuru ta. Lasi pedak pen akam abomut abokan. Anta abomut abokan anta ave mesen san. Langthe langpong ajat anta mesen. Lasi kechoklam kedam ajat puru aphan ta le or tahai mene, or-e tahai mene seta bang ke akli mesen apot lasi ningthelo. Na ke pen ke non si bophong ke idun se keche-echeng la, karkli cheng la. Seta mesen, bomut bokan, langthe langpong anta pakka mesen. Lahenlo. Kajo, neli pining, neli men ke Longki Bey. Lasi labangso arnam kethe pu, Choyun pu. Pining halo phong kache-echeng lo. Pini tarik 25 lapen Thangthang achiklo lo, lapen nangko vangthulo ningkan 2000 tarik 22. Kali, 2022 ko jam hai. Bangso ason lo, lasi pini nelitum kurusar, kurusar pen tu lahai Choyun mate arnam kethe klem ke mepik puta puno, henopik puta no, achitim si dolo, seta nelitum ke mathadam pute non lam adu anta kaheno ke ave, mesen si, nangtum aphan ta ako kevang pen, nangtum lahai alam pachethai aphan, nangtum nangcherap pen ke, nelilong pen ta, nelihin pen ta, neli choro lo. Amekar, Longki Bey ahem kechengsi, bophong ke Choyun karkli along, aphrangsi media person aphan neli choro party aphan tong ko, lapen ke pini ladak Choyun karkli abang ke, bomut bokan ta mesen, lapen ke bokan ta mesen, lapen kadokave ladak pini don rap, lapen phusar bisar, jirpo jirpi tong an aphan ta akiro pilong tong ko. Rengbonghom Higher Secondary School Sertalin katalon pon arni pen pachetongdunsi Thangthang 26 arni mini marathon race kepamon pon birta nangle. Rengbonghom Higher Secondary School pen chepatirpi ponsi bangso mini marathon race adap porphai 5 ra chitim pen peman pon. Laso along Diphu Athletic Academy atum pen cherapdunsi mesen pen pachun pon. Gold medalist Pokhila Ingtipi pen methang school pu chematha pen mate chinghon pen alangli ahin pen penang an cherap chetongdun. Alangli sitame bangso school along abarim charli abangphilo. Lapotsi alangli pen bangso school aphan la-an sose anong pachethang meji pu matha pen cherap chetongdunlo. Mini marathon race along nong-e kachepalongdun atum lake girls category kechengsi Sangmir Teronpi, hini angdeng Martina Marak, kethom angdeng Kajir Milikpi, phli angdeng Jirmir Teronpi, pho angdeng Lina Hansepi, lapen throk angdeng Martina Beypi. Lapen boys category kechengsi Nate N Wanggua, hini angdeng Bipul Satnami, kethom angdeng Bikas Thengal, phli angdeng Son Ingti, pho angdeng Jostarson Timung, lapen throk angdeng Harata Kro atum henlo. Pini Karbi Prime Time abirta kali, lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.